أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Нилъ щун рукӀана Абу ТӀалибица авараг цӀунизе гӀадамал рахъинари абураб бетӀералде. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Абу ТӀалибие кинго рахӀат букӀинчӀо жиндирго вацасул васасе къурайшияз зарал гьабизе гурилан. Ахирги гьесда бичӀчӀана, жинца цӀунизе тӀаде восун вукӀаниги, къурайшиязе МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀвазе бокьун букӀин. Цинги Абу ТӀалибица Гьашимил ва Бану ГӀабдул-МутӀалибил кьибилазул гӀадамал ракӀарана ва жиндие кумекалъе МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀунизе рахъаян лъазабуна. ГӀагарлъи цӀунизе тӀадаблъун гьабулеб гӀарабазул гӀадаталда рекъон, киналго Гьашимил наслуялъул гӀадамал иман лъечӀел ругониги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀунизе разилъана. Абу Лагьаб гьанжелъизегӀанги данде вахъана ва къурайшиязул рахъалде ана. Гьашимияз МухӀаммадие саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀоло рагъизе рукӀин лъазабидал, хасго ХӀамзат ва ХатӀабил ГӀумар гӀадал бахӀарзалги гьезул рахъалда рукӀиндал, капурзабазда ургъел чӀвана. МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀвани, жалго гъуризе гурилан хӀинкъарал къурайшиял батӀияб хӀилаялъе ургъана. Къурайшияз къотӀи гьаби. Гьанжесалалъ къурайшиял гӀакълу дандбазе Бану Кинанат кьибилалъул бакӀалде ракӀарана. Гьез хӀукму гьабуна Гьашимил ва Бану ГӀабдул-МутӀалибил кьибилазул гӀадамазулгун бухьен къотӀизе тезе, ригьин яги даран-базар гьабичӀого тезе, гьезие щиб кканиги гьезда гурхӀичӀого рукӀине, гьезда тӀаде гъоркье инчӀого, гьелгун кӀалъачӀого рукӀине. Гьез МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам авараг жидехъе чӀвазе кьезегӀан гьеб къотӀиги биххичӀого тезе. КъотӀи тӀубазе гьабилилан гьаги бан, гьеб хъвараб тӀамач гьез КагӀба рукъалда бана. Гьеб къотӀи хъварав чи вукӀана ГӀикриматил Мансур, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьариги къабуллъун, гьесул кверал ракъвана. Гьелдаса хадуб бусурбабиги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀунизе рахъарал гьесул гӀагарлъиялъул капурзабиги жидерго рукъзалги рехун тун, Маккаялдаса бакъбаккул рахъалдехун букӀараб Абу ТӀалибил квалотӀе ана. Гьезие кванил нигӀматал рачӀине рес бугелщинал нухалги капурзабаз къан рукӀана. Базаргаби ялъуни цогидал чагӀиги тӀаде риччачӀого, гьел сверун ккурал гӀадин хутӀана. Лъабго сон бана Бичасул аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул гӀагарлъиялъги гьединаб хӀалалда. Цо заманаялдасан сверун ккуразда гьоркьоб ракьи тӀибитӀана ва гъутӀбуздаса тӀанхалги цӀакал тӀомалги кванаялде ккана гьел. Балъго гурони тӀатун мушриказ гьезухъе кванил нигӀматалцин риччалел рукӀинчӀо. ХӀизамил ХӀакимица къурайшияздаса балъго жиндирго ункъагӀал Хадижатие ролъ бачӀунаан. Рагъ гьабизе хӀарамал моцӀаз гурони гьел къватӀире риччалел рукӀинчӀо. Гьебмехалъ щибниги гьезие бичулеб жо бихьани, жидеца цӀикӀкӀун багьа кьелилан абун, капурзабаз гьезул даран хвезабулеб букӀана. Гьединаб хӀалалдаги Аллагьасул ХӀабиб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, исламалде гӀадамал ахӀулев вукӀана. КъотӀи биххи. Ислам рещтӀун анцӀабилеб соналъул МухӀаррам моцӀалъ мушриказда гьоркьоса гӀадамаз гьеб къотӀи биххизабуна. Гьелъие тӀоцебе квербакъи гьабурав чилъун вукӀана ГӀамрул Гьишам. Гьев Абу Умайятил Зугьайргун, ГӀадил МутӀгӀимгун, Гьишамил Абул Бухтуригун ва Асвадил ЗамгӀатгун дандчӀвана. Гьез цоцазда абуна нилъер гӀагарлъиялъе бугеб къварилъи кидалъизегӀан хӀехьолебилан ва цадахъ лъугьун гьеб къотӀи биххизабизе хӀукму гьабуна. Нахъисеб къоялъ КагӀба рукъалда аскӀор рукӀаразда Зугьайрица абуна: «Я Маккаялъул агьлу, Гьашимил ва Бану ГӀабдул-МутӀалибил кьибилазул гӀадамал, я бичизе, я хисизе ресги гьечӀого ракъуца холел рукӀаго, нилъеца нилъеего бокьухъе квенги кванала, парталги ретӀуна, валлагь, гьеб зулмуяб къотӀи хъвараб кагъат бихъ-бихъун рехизе бугоян». Гьеб калам рагӀарабго, Абу Жагьал ахӀдезе лъугьана: «Дуца гьереси бицана, гьеб къотӀи хъвараб кагъат киданиги бихъизе гьечӀоян». АскӀов вукӀарав ЗамгӀатица абуна нижее гьединаб къотӀи гьабизегицин бокьун букӀинчӀоян. Гьенив Абу Бухтуригин, ГӀадил МутӀгӀимги, ГӀамрул Гьишамги гьашимиязул рахъ ккун кӀалъана. Цинги тӀаде вачӀарав Абу ТӀалибица бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунин, гьеб тӀанчида хъвараб жо цохӀо Аллагьасул цӀар хъвараб бакӀ хутӀизегӀан Аллагьасул амруялдалъун хӀутӀаз кванан бугилан. Абу ТӀалибица абуна, МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицараб гьереси батани, гьев нижеца нужехъе кьела, гьес абураб битӀараб батани, нужеца нужерго къотӀи биххизабилаян. Гьелда къурайшалги разилъун къотӀи босизе МутӀгӀим витӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абухъе, Аллагьасул цӀар хъвараб бакӀ хутӀизегӀан гьеб хӀутӀаз кванан батана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу ТӀалибида гьеб кванан букӀин бицинги гьесул мугӀжизатлъун букӀана. Гьелдаса хадуб капурзабаз жидерго къотӀиги биххана ва аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабиги цебе ккун букӀараб гӀумруялде руссана. Аварагасухъе тӀоцересел вакилзаби рачӀин. Ахир заманаялъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъун вугин рагӀидал, Эфиопиялдаса насраниязул, ГӀиса аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналда ругел вакилзаби Маккаялде рачӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дандчӀвазе. Гьезул 20 чи вукӀана. Насранияз Аллагьасул Расуласе гӀемерал суалал кьуна, камилал жавабал гьезиеги щвана. Цинги Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналъул аятал цӀалана. Гьезул бадиса магӀу чвахана ва жидер Инжилалда бицен гьабурав ахир заманаялъул авараг МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин лъайдал, гьез ислам къабул гьабуна. ТӀадруссун унаго Абу Жагьалил къокъа гьезда данде бахъана. Нуж Аллагьас гьалаг гьарегиян абуна къурайшаз гьезда. Нужерго къавмалъ нуж гьанире гьав чияс щиб бицунеб бугебали балагьизе гурищ ритӀун рукӀарал? Нужилан абуни, цо дагьаб заманаялъ гьесда аскӀор гӀодор чӀедал нужерго диналдаса инкарги гьабун, гьесул динги къабул гьабун нахъе унел руго. Нужедаса ахӀмакъаб къокъа нижеда бихьичӀоян. Гьез къурайшиязе гӀакъилаб жаваб кьуна: Нужеда салам лъеги, нужер нужерго дин буго, нижер нижерго дин буго. АхӀмакъал гӀадамазе жаваб кьезе ниж лъугьинаро ва жагьилал рагӀабаз нижер ракӀазулъе лъикӀлъиги гьукъилароян. Гьединаб жавабги къурайшиязе кьун, гьел тӀадруссун ана, хираб Къуръаналда гьезул хӀакъалъулъ бицараб аятги рещтӀана. Салам кьеялъул хиралъи бицунаго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: Нуж алжаналде лъугьунаро нужеца иман лъезегӀан, нужер иманги камиллъуларо нуж цоцазе рокьизегӀан. Дица нуж тӀоритӀилищ нужеца жиб гьабуни, дица нуж тӀоритӀилищ нужеца жиб гьабуни, нуж цоцазе рокьулеб жоялде. Нужеца цоцазе салам кьей гӀемер гьабеян. Цоги хӀадисалда буго, салам кьела рекӀарас лъелго унесе, лъелго унес гӀодов чӀарасе, дагьаз гӀемерасе ва гьитӀинас кӀудиясеян. Ункъабилеб бетӀер. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мигӀражалде вачин ва Макка тун къватӀиб гӀадамал исламалде ахӀи. Пашманлъиялъул сон, Абу ТӀалибги Хадижатги хвей. Лъабго соналъ халат бахъараб къурайшиязул сверун кквеялдаса хадуб цояб къварилъи бачӀана. Бичасул аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер хириясул васал Къасимги ГӀабдуллагьги гьитӀинго хвана. Къварилъарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мегӀералда абуна: «Дица хӀехьон бугеб гӀадаб къварилъи дуца хӀехьон букӀарабани, мун бих-биххун инаан», – абун. Нилъер лъимал кир ругелилан Хадижатица гьикъидал, алжаналъул ругилан жаваб гьабуна хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесул къварилъиялдаса рохарал мушрикал МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наслу гьечӀого хутӀанилан гаргадилел рукӀана. Гьеб заманаялъ ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Кавсаралъул ихтияр кьунилан абураб магӀнаялъул аят рещтӀана. Авараглъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъи кьуралдаса 10-абилеб соналъул авалалда захӀматго унтана Абу ТӀалиб. Хвалил бусада вугев имгӀаласда къаданивги чӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб букӀана: «Я, дир инсул вац, дуца ла илагьа иллаллагь абе. Гьелдалъун дие рес щвезе буго Аллагьасда цеве дуе шафагӀат гьабизеян». ЧанцӀул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шагьадат битӀейилан гьараниги, жинда ГӀабдул-МутӀалибил диналдаса инкар гьабизе кӀвеларилан абуна Абу ТӀалибица. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Жинца Аллагьасда дуда тӀаса лъугьаян гьаризе бугин, гьеб жиндие гьукъизегӀан». Гьедин Ражаб моцӀалъ исламги къабул гьабичӀого хвана 40-гӀан соналъ МухӀаммадие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къайимлъи гьабулев ва капурзабазул зулмуялдаса гьев цӀунулев вукӀарав Абу ТӀалиб. Гьелдаса хадуб моцӀги щуго къоги арабго Рамазан моцӀалъ къадаралде щвана гӀумруялъул 65 сон барай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀужу, муъминзабазул эбел Хадижатги. 25 соналъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъ йикӀарай ва кидаго гьесие кумекалъе ятарай, захӀмалъиги къварилъиги гьевгун бащад гьабурай Хадижат йикӀана Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьурал рахӀматазул цояй. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул хӀакъалъулъ абуна: «Цогидал гӀадамаз диде инкар ккураб мехалъ, гьелъ диде иман лъуна. Гьелъ дир рагӀаби ритӀухъ гьаруна. Цогидал гӀадамаз гьересилъун тараб мехалъ, гьелъ жиндирго буголъи бикьун дие кьуна, цогидаз дун махӀрум гьавураб мехалъ. Аллагьас гьелдасан гурони дие лъималги кьечӀоян». Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер ракӀалде щолаан Хадижат. Кидаго гьелда Аллагь гурхӀагиян дугӀа гьабулаан гьес. Жиндир заманаялъул руччабазул бищунго лъикӀай ГӀимранил яс Марям йикӀана, дир умматалъул руччабазулъ бищун лъикӀай Хадижат йигоян абуна хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул хӀакъалъулъ. Цоялда хадуб цояб пашманлъи гьеб соналъ тӀаде бачӀиндал, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелда пашманлъиялъул сон абун цӀар тана. Гьедин тарихалдеги ана гьеб сон. Хадижат хун моцӀ байгун Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ЗамгӀатил Савдат ячана. Жиндирго цевесев рос ГӀамрул сакрангун Эфиопиялде гьижра гьабуразда гъорлъ йикӀана Савдат. Маккаялде тӀадруссаралго гьелъул рос къадаралде щвана. Цинги гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячана Савдат. Абакьан нилъеца жакъа телаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.